Осыл сүзлеріңні туған тілім, беріп тұршы мен ауазғына. Бүтінегі түгел, уақытлыша, тек жетерлік үғымер озағыма. Сеннен алған хәр бір сөзімді мен көз қорасы кімік соқылар едім. Ол сүзлерінің зотыларын сойлап, дұға айтып күне йотылар едім. Ол сүзлеріні жырға елендіргеш, мен қойтарып сеңа берешекмін. Исраф болмас ол сүзлеріңді, жыры болыр олар келешекмін. Әйте олмен әлі, ол сүзлерден оз болса да дүния өзгәрір мін? Тек юғалтымам туған тілім сеннен, олып тұрған осыл сүзлерімін. И туған тіл, и мату.